Халгынчы түсті хакас чоны пос кибірлеріні тың тартын сықты. Аның пір жардығы пос чонының кипазан кезеріне келчі. Ол сұртығының кипазық тікчен үстір, сағымтың керексін істілер. Мінді ортылы чолда палыр сұруқ тұрча. Иди пос кибірлеріні айлен тұшығын үстірінің пірсі, Алжы ательенің езі Светлана Алжыбаева болча. Ол асқысты тоғызын бастан соның пілістерін алғыдырғы ағбын зар көзіпскін. Гренчим, хакасский традиционный костюм. Чем позы мин ходи еще в тега ходи кюринчем мин традиционный костюм да где и чем она Ирина Коновна ходы обсуждаем ол мины наставником. Өз күзі Сахан Дох науқы тоғын жызы Ирина Кедиекованың хайынна күшпірғын. Аға позыны сақыстарын пазастезігілерін жұртасқа керіп аларға. Мұндығылы күлі күзі керектілгін. Аның алында ол Сахан Дох құсының Эльвира Тудаякованы пірге тоғынған. Амдүз шаяча постарын тап алып, хаджыны хунду тұлпырған ир күзінің кеп азанын айлын тұрсықтылар. Иде Эльвира Тудаякованға мұнда ең нандырылығы тоғыз хостер салары көрілпырған. Біздің ергізлер тоғы күстінчелер үкерік болырға, я. И тікшелер ам мастера тікшелер еркізлердің сегідіктер. Үкерік, что бол селек болған үкерік. Мен тікім шов адалше сөз үрткен. Бұл чон арық стежок и табырық етіскім. Көні чоқтызы хакас чоны арызынды өн қайық, епшілер селенелі салғын болған. Еренердізің чүрт елері қарақы тасталбас көрімнік кипазықтық жүржіңінер. Олық тұста оларыны құйықты пектіп шыткен, кізіні арычылып шыткен таңмалар жазып тұрғынер. Аныңар ал жаттыл еді, үс чаяча тарқынды қалпырғын кезектердің ер кізінің кипазан сын үңдейнің тірілдірергі күстіншілер. Аға қоза олар бүнгі сұрыныстырғы келістері тігіліп жазыларға керек болырлар.